Mathai Thawngṭha dal hranak caang khatnak in caang linak tiang a cungtlangpi lamkal 12. Jesuh nih lamkal ah a thimmi 12 kha a auh hna i khuachia ṭhawl khawhnak le zawtnak fahnak vialte damter khawhnak nawl kha a pek hna. Hihi lamkal 12 hna an min cu a si. A hmasa bik ah Simon Peter timi kha, cun a nau Andru, Zebedi fapa Jeim le a nau Johan, Filip le Bartholomew, Thomas le ngunkhuai khawltu Matthai, Alfias fapa Jeim, cun Thaddeus, cun phungṭanh Simon le Jesuh rawitu Judas Iskariot. Matthai Thawngṭha dal hranak caang nganak in caang hleinganak tiang a cungtlangpi 12 hna khualtlawnnak. Jesuh nih mi pa-12 kha a thlah hna i Jentail mi ram ah siseh, Samaria mi hna khua ah siseh, va kal hlah u. Israel miphun chungin a tlaumi tuu hna sinah khan va kal u. Cun vancung pennak cu a nai cang tiah va chim hna u. A zawmi kha va damter hna u, mithi kha va thawhter hna u, thinghmui kha va thianter hna u, khuachia kha va ṭhawl hna u. Nannih nih man pek loin nan hmuh i man pek loin va pe ve hna u. Nan zal ah sui tangka siseh, ngun tangka siseh, dar tangka siseh i sanh hlah u. Nan khualtlawnnak dingah cun rawl halnak zal siseh, angki khethuan siseh, kedan siseh, ṭhiangṭhunh siseh i phorh hlah u. Rianṭuantu nih cun a herhmi thil cu a hmuh awk aa tlakmi a si ko. Khuapi siseh, khuate siseh nan phak tikah tlun inn an in onh hnanak inn ah khan va kal u law cuka hmun in nan chuah hlantiang anmah cu va tlung ko hna u. Cun inn pakhatkhat ah nan luh tikah nan cungah daihnak um ko seh nan ti lai. Cuka inn i a ummi nih tlun inn an in onh hna ahcun daihnak in nan biakchawnh hnanak cu an cungah hmun ko seh. Sihmanhsehlaw an in onh lo hna ahcun nan biakchawnh hnanak cu i lak ṭhan u. Cun innchungkhar pakhatkhat nih siseh, khua pakhatkhat nih siseh, an in tlunter duh hna lo ahcun cuka hmun cu va kaltak u law nan ke i a benghmi leidip kha va thing u. Mah hihi philh hlah u, biaceih ni ah Pathian nih cu khuami nakcun Sodom le Gomorrah khuami kha a zaangfah deuh hna lai, tiah a ti. Matthai Thawngṭha dal hranak caang 16nak in caang 25nak tiang a cungtlangpi a ra laimi hremnak. Ngai hmanh u, cenghngia hrang rual lak i thlahmi tuu bantukin kan thlah hna. Cucaah rul bantukin va fim u law ṭhuro bantukin nan nun va nem u. An in tlaih hna lai i zung ah an in chuahpi hna lai. Pumhnak inn ah an in chuahpi hna lai i an in tuk hna lai. Cucaah vaa ralring u. Uktu bawi hna hmai le siangpahrang hna hmaiah keimah ruangah an in chuahpi hna lai i annih cu le Jentail mi hna kha thawngṭha kha nan chimh hna lai. Nan bia an in ceih hna tikah zeidah ka chim lai ti le zeitindah ka chim lai ti kha nan khuaruah va har hlah u. A caan a phak tikah chim ding cu pek nan si te ko lai. Zeicahtiah nan chimmi bia cu nanmah bia a si lai lo. Nan chung i bia a chimtu nan Pa Thlarau nih an pekmi hna bia a si lai. Mi nih anmah unau lila kha thah awkah mi an tlaihter hna lai. Cun pale zong nih cu bantuk ṭhiamṭhiam in an fale cungah an tuah lai. Fale zong nih khan an nu le an pale kha an doh hna lai i mi kha an thahter hna lai. Mikip nih nannih cu keimah ruangah an in huat hna lai. Sihmanhsehlaw a dongh tiangin aa tlaih pengmi cu khamhnak nan hmu lai. Cun khua pakhat i an in hrem hna tikah khua dang ah va zam ko u. Hihi kan chimh hna, Mi Fapa a rat hlanah Israel ram khua dihlak kha nan ṭol dih manh hna lai lo. Siangngakchia cu ahohmanh a saza nakin a ngan deuh lo, sal zong a bawi nakin a ngan deuh fawn lo. Cucaah siangngakchia caah a saza tluk si cu a za ko i sal caah a bawi tluk si kha a za ko. Innchungkhar i an lu cu Beelzebul ti a si ahcun innchungkhar mi chinchin cu cu nak minchia deuh in pei auh an si lai cu, tiah a ti. Matthai Thawngṭha dal hranak cang 26 in cang 31nak tiang a cungtlangpi ahodah ṭih awk a si? Cucaah mi cu va ṭih hna hlah u. Khuhmi thil paoh kha hun dih a si ko lai i biathli vialte kha hngalh dih an si ko lai. Muilak i kan chimhmi hna hi chun khuaceu ah va chim chin u. Cun a thli in nan theihmi hi inn par in va aupi u. Pum cu a that kho ko nain thlarau a that kho lomi cu va ṭih hlah u. Hell chungah pum he thlarau he a that khotu Pathian tu kha va ṭih u. Phaisa sen pakhat in pithlung pahnih nan cawk khawh. Asinain khi pithlung pakhat hmanh kha nan pa hngalh loin vawlei ah a tlong lo. Nannih chinchin cu nan lucung sam hmanh kha a rel dih. Cucaah nan thinphang hlah u, nannih cu pithlung tampi nakin tampi in nan sung deuh, tiah a ti. Matthai Thawngṭha dal hranak cang 32nak in cang 33nak tiang a cungtlangpi minung hmai i Khrih ṭanh. Amah mi ka si tiah zapi hmaiah aa phuang ngammi cu vancung khua i ka Pa hmaiah kei zong nih cuticun amah cu ka ti ve lai. Sihmanhsehlaw zapi hmaiah amah mi ka si lo tiah aa phehmi cu vancung khua i a ummi ka Pa hmaiah cuticun ka ti ve hna lai. Matthai Thawngṭha dal hranak cang 34nak in cang 39nak tiang a cungtlangpi daihnak si loin vainam. Vawlei cungah daihnak tlunter awkah a ra tiah ka ruat hlah u. Daihnak tlunter awkah ka ra lo, vainam tlunter awk tu ah ka ra. Ka ratnak chan cu fale hna le pale hna dohter awk, fanule hna le nule hna dohter awkah a si. Nan ral ṭhalo bik hna cu nanmah innchungkhar chung mi lila an si lai. Ahohmanh a nu siseh a pa siseh keimah nakin a daw deuhmi cu ka mi si awk aa tlak lo. Ahohmanh a fapa siseh a fanu siseh keimah nakin a daw deuhmi cu ka mi si awk aa tlak lo. Ahohmanh a vailamtahnak kha aa put i ka hnu in a ka zul lomi cu ka mi si awk aa tlak lo. Ahohmanh a nunnak humhak a duhmi nih cun a nunnak cu a sung lai i keimah ruangah a nunnak a sungmi nih cun a nunnak cu a hmuh lai. Matthai Thawngṭha dal hranak cang 40nak in cang 42nak tiang a cungtlangpi laksawng. Nannih an conglawmtu hna paoh nih keimah an ka conglawmh a si i keimah a ka conglawmtu paoh nih a ka thlahtu a conglawmh a si. Pathian lamkaltu cu Pathian lamkaltu a si ruangah a rak conglawmtu paoh cu a laksawng kha aa hrawm ve lai. Cun miṭha cu miṭha an si ruangah a rak conglawmtu paoh cu miṭha pa laksawng kha aa hrawm ve lai. Cun hihi philh hlah u, a ka zultu hna hi a ka zultu an si ruangah anmah lak i a nauta bik hmanh kha tikik hrai khat a pemi cu laksawng kha a hmu hrimhrim lai, tiah a ti.